Jæja, góðan daginn okkur við að byrja þetta. Við líkið góðan gest, Ragnhildur Magnúsdóttir frá Livio, Reykjavík. Og hérna erum við hugleiðingur frjósemi. Nýlega bara verið meira endur læknadöfum og það var ekki góða athygli á fjölmiðlum allavega. Gjörðu svo vel. Takk. Takk fyrir að bjóða mér. Ég sem hann sagði, kvenstofnalæknir og starfa við frjósemismeðferðir á Livio og hef nú komið víða við í gegnum tíðina. Byrjaði nú ferilinn hérna og ég var að rifja það upp áður þegar ég var að undirbúa fyrirlestur. Það eru 24 ár síðan ég stóð inn að síðast og hélt fyrirlestur. Það er ekki skemmtilegt til þessum. En ég ætlaði að fara svolítið vítt og breitt yfir bara minn hugarheim og mínar hugleiðingar og það sem við erum að gera og reynda að hafa þetta ekki of mikið í smáatriðum, samt eitthvað svona fyrir kollega mína og gefa ykkur smá innsýn inn í hvað við erum að kljást við og það er svona hugsjónir sem við erum með og ástæðan fyrir öllu þessu fári hérna í síðustu viku og fjölmiðlum og öðru var að þegar þetta málþing var sett upp þá var það vegna þess að við erum í okkar starfi að upplifa það að konur eru að koma of seint til okkar og það er bara heartbreaking, það fer svo illa, það er ömurlegt að sitja fyrir framan par eða konu og tilkynna þeim að þetta bara verði ekki hægt með hennar eggjum. Og maður hugsar í hljóði, okkur kom hún ekki fyrr. Og þá komumst við að því að það er svo mikið af konum sem að hafa bara hreinlega ekki hugmynd eigin frjósemisaldur og eru litaðar af alls konar umræðu í þjóðfélaginu og eiga bara erfitt með að trúa þessu og trúa okkur ekki og er að fara erlendis og hérna en enda svo oftar en ekki þá að meðferðin gjafa ekki sem þó þrátt fyrir allt hægt. Barneignum fer fækkandi í iðnvæddum ríkjum heims og þetta er orðið alheimsvandamál. Það eru ekki mörg ríki eftir í heiminum þar sem er ennþá fjölgun bókstaflega. Það er tæknifrjóvgunariðnaðurinn í Indlandi er alveg gríðarlega stór. Við höfum nú staðið okkur þokkalega vel hérna á Íslandi en það er á niðurleið líka og konur eru að fresta barneignum. Það þýðir að það er eignast færri börn þegar upp er staðið og af hverju eru þær að fresta þessu. Það eru margar ástæður fyrir því. Það er samfélagslegt, þær eru að koma yfir sig þaki, þær eru í námi, eru að festa sig í sessi, eru í starfi og hugsa kannski ekki út í þetta. Og það var svolítið missjónið eða herferðin sem að ég hugsaði, ok, við bara komum svo stað, ég ætla að koma svo út á netið, ég ætla að koma sér í umræðuna. Þannig að þetta síist einhvers staðar fara að síast inn hjá öllum, kollegum, hjá konum, hjá skólahjúkrunarfræðingum, bara öllum. Og mér skilst að þetta hafi valdið einhverjum usla, sérstaklega hjá eldri einstæðum konum. Frétt af einn í sálfræðiviðtali daginn eftir Kastljósþáttinn sem að fékk smá panikk og mér finnst það leiðilegt en ég vona að þetta hafi allavega orðið til góðs þegar upp er staðið. Okkur finnst að það sé þörf á meiri frjósemisráðgjöf. Ég ætla svona að renna þessi gegnum það. Og inn í heilsugæsluna, inn í skólana og það eru til sérstakar móttökur frjósemisráðgjöf erlendis sem hafa verið settar upp. Þjóðirnar í kringum okkur hafa verið að kljást við þetta lengur en við og það er norski forsætisráðherrann bað fleiri börn í nýársávarpinu. Það eru skattaafslættir, það er borgað með börnum, það er lengri fæðingarorlof, hærri barnabætur. Það er allt gert til þess að auka barneignir vegna þess að sumar þjóðir sjá fram á það að þeim fer fækkandi og það gengur ekki alveg upp. Svo segja þeir, það ekki fínt, við erum alltaf mörg á jörðinni, ekki bara ágætt að okkur fækka þess og þeir sem eru heimilislausir og flóttafólk geta þá bara flutt inn í staðinn, það er alveg sjónarmið út af fyrir sig. En, hvernig ætli ég skiptum svona? Hérna eru smá tölur, þannig að sjáum við Norðurlöndin og
við sjáum að 1975 vorum við miklu betri, við viljum alltaf vera best. Og þá erum við að eignast 2,65 börn per konu sem þýðir það að þjóðinni fjölgar, eða sérst okkur fjölgar. Svo þetta bara á niðurleið og nú erum við á pari við hinnar Norðurlandaþjóðirnar og við erum meira að komin undir Svía. Þannig að þetta er veruleikinn í Skandinavíu. Á Kýpur og í Suður-Kóreu, þar fæðist til dæmis bara 1 barn per konu. Þeir eru að horfa fram á verulega skekkju í samfélaginu. Og þetta meðalaldur frumbyrja á Íslandi og þið sjáu að hann er ekkert orðinn mjög hár hér ennþá. En þetta er bara á uppleið. Að vissu leyti skekkir þessa tölu aðeins að sem betur fer, þá fer unglingaþungunum fækkandi og okkur hefur tekist vel upp þarna. Þannig að getnaðarvarnaráróðurinn, hann virkaði og við viljum náttúrulega að stelpurnar okkar séu allavega tilbúnar að fara í barneignir. Það séu komnar að barnsaldri allavega. Ef við spáum aðeins í frjósemi, hvernig er frjósemi? Hvað er eðlilegt? Þá er hægt að reikna út tölfræðilega líkur á þungun í hverjum tíðarhring og þá erum við að miða við konur sem eru yngri en 35 ára. Og þá eru líkurnar í hverjum tíðarhring ef allt er í lagi, það bil 20–25%. Og þið sjáu að eftir 1 ár eru svona 85–90% orðin þunguð sem að reyna það. Ef við reynum í 1 ár í viðbót, þá bætast þarna einhver prósent við, þannig að þarna eftir einhver 5–6% sem að eiga í vandræðum. Og ófrjósemi er skilgreind sem að þú sért búin að reyna í heilt ár án getnaðarvarna og það hafi ekkert gengið. Og 1 af hverjum 6 pörum í vandræðum. Kannski er það bara senkufrjósemi. Eða það er bara tæknilegastöð, það er bara pípulagnirnar eða eitthvað, þú veist. Það er 1 af hverjum 6 pörum, þetta er rosalega há tala. Og þetta eykst náttúrulega hratt eftir 35 ára aldur því að frjósemin minnkar. Og þetta skiptist alveg jafnt, kallinn, konan eða bæði eða óútskýrt, sem er næstu í 20% af ófrjósemisvandamálum. Og egglos-vandamálin eru ein algengasta ástæðan hjá konum. Og það eykst náttúrulega með tilheyrandi nútíma vandamálum eins og ofþyngd og offitu. Og reykingar náttúrulega, það sem ég stóð hérna fyrir 24 árum og messaði að reykingar væru slæmar fyrir frjósemi og meðgöngu og barnið. Þá reyktu tæplega 20% þungaðra kvenna. Í dag er það held ég komið undir 2%, ég man það samt ekki alveg. Þannig að við gerum margt rétt. Við ráðleggjum pörum sem að reyna og ofta nota bara egglóspróf, ráðleggja þeim hvenær egglósið, hvernig á það að haga sér. Og svo náttúrulega þurfum við að fara svolítið yfir þetta með þyngdina, reykingar, lífstíl og allt annað en ég kem betur á því. Hérna sést aðeins hvernig þetta skiptist. Bara milli, þannig sjáum við að egglósvandamálin eru algengasti faktorinn hérna og svo hérna endometriósan hér og eggjaleiðararnir. Hér, annað, þetta fjólbláa, hérna offitan, þetta bara að stækka. Og þá ætlaði ég aðeins fyrir Alexander, hvað ertu? Fara yfir svona á hundavafi uppvinnsluna og svona hvað hægt að gera og það kannski svona líka fyrir heimilislækna. Hvað hægt að hjálpa til? Það þarf náttúrulega ráðgjöf. Sumir hafa bara ekki hugmynd hvað egglos og hvenær það í tíðarhringnum, hvernig það á að haga sínu samlífi.
auðvitað þarf að muna eftir fólinsýrunni sem kemur þessu vandamáli svo sem ekkert við en bara minna á það. Sumir hafa viljað meina, í Bandaríkjunum viljað meina að allar konur á frjósemisaldri að taka fólinsýru fast því að 50% af frjókunum eru ekki plannar. Það þarf að hjálpa konum að léttast, hætta að reykja og aðstoða þær kannski við að fá egglos. Og svo þarf náttúrulega þetta hér, frjósemisráðgjöfina. Það þarf að grípa fólk svona allstaðar þar sem það kemur. Það getur verið að koma að fá pilluna eða það er fósturlát eða eitthvað þær eru að koma bara til heimilislæknis að eiga þetta samtal. Það er ekki nóg að messa bara getnaðarvarnir og bíða nógu lengi og vera búin að mennta sig og allt þetta. Þær þurfa líka að vita hvað er eðlilegur frjósemisaldur kvenna. Vegna þess að þær þurfa að geta tekið og fólk þarf að geta tekið meðvitaða ákvörðun fjölskyldsstærð, hvað vill eiga mörg börn og hvenær það vill byrja. Örstutt hérna er egglos. Hér er aðeins blæðingarnar. Við getum verið nokkuð viss það að kona sem er með þennan tíðarhring hér, að hún reglulega, að hún sé að fá egglos. Það getur verið svolítið svona dagamunur á því hvenær í hringnum það er, þannig að ef hún notar egglospróf til þess að staðsetja það, þá er hún í góðum málum. Mikið meir en 35-6 dagar, þá eru nú yfirleitt ekki egglos. Þá er hægt að hjálpa þeim konum. Egglosprófin eru misgóð. Við mælum með digitalprófum þar sem þú ert ekki að lesa á einhverjum strikum sem að valda oft miklum vandamálum. Og svo er hægt að mæla prógesterón í seinni hluta tíðarhrings til þess að bara staðfesta að hafi orðið egglos, en það hjálpar konunni ekkert til staðsetja það. Og svo þarf að skoða sögu vel. Þú veist, hvað er saga eitthvað sem getur verið að trufla? Og við höfum náttúrulega metið klamydíu eins og svo mörgu öðru og hún getur verið hljóð, sérstaklega hjá konum og skemmtiaggjaleiðarana. Oft vita ekki eins og þær hafi smitast. Það með uppfæðislungun, þá er mjög trúlegt að eggjaleiðarinn sé skemmdur. Er einhver vísbending hún getur verið með legslímufla. Og við höfum möguleikann á því að skoða eggjaleiðarana með annarkvort það sem er kallað HSG sem er röntgenrannsókn, þar sem sprautað skuggaefni upp í eggjaleiðarana, gert í skygnilýsingu eða með því að gera það með sónar. Það er líka hægt og fá sprauta kontrast upp í eggjaleiðarana, miklu einfaldara. Og svo er þetta klassíska, ef manni grunar að konan sé með legslímuflakk til dæmis eða það sé eitthvað annað í gangi og þá er kannski ráðlegt að gera kvikurófspeglun. Það þarf að skoða leghólið, ef það er eitthvað í leghólinu sem er að trufla, vöðvahnútar eða einhverjir separ eða eitthvað slíkt, að þá þarf jafnvel að vísa konunni í aðgerð og gera svokallaða hysteroskópíu eða leghólsspeglun og ef það er grunur að það sé eitthvað meira að vísa þá konunni áfram. Og kallinn. Eðlilegi karlmenn geta sveiflast mjög mikið í gæðum, sagði sínu, og það er sjálfsagt að endurtaka bara sýnið eftir smá tíma. Þannig að það hefur ekki að skoðun, það sem hefur voru skoður á hverjum degi og þeir eru alveg svona í gæðum, upp og niður og upp og niður. Það er margt sem getur haft áhrif. En í sambandi við sæðissýnin að þá kannski komum við betur að því, en það þarf að skoða lífsstílsþætti hjá körlunum líka. Offita karla er vaxandi vandamál og það skerðir gæðin á sæðinu. Reykingar eru slæmar. Ýmis fæðubótarefni, sérstaklega sem maður flytur inn sjálfur, geta innihaldið einhvers konar stera. Og allir sterar, hvort sem er anabólískir sterar eða testósteróngjafir eða hvað sem er, slekkur bara á þeirra eigin framleiðslu. Það virðist vera svolítið útbreiddur misskilningur að karlmenn sem eru pínu lágir í testósteróni og eru með svolítið slakt sæði, að þeir græða á því að fá testósterón. Þeir gera það ekki, því þá er bara skrúa fyrir og sumir ná ekki einu sinni framleiðslunni í gang aftur. Það er mjög sorglegt. Nú svo eru sumir bara að skaffa sér sjálfur sterana, bara í ræktinni.
Bara örstutt letrosól sem við notum til þess að framkalla egglos, sérstaklega hjá PCO eða fjölblöðru eggjastokka heilkenniskonunum, fyrir ræðirna. Þetta kom í staðinn fyrir Clomifen sem kannski sumir þekkja, eða Percotyne. Þetta öruggara. Það yfirleitt bara 1 eggbú sem þroskast. Þetta tekið í 5 daga í byrjun tíðarhrings. Og það má nota þetta með egglosprófum og ef að konan fyrir sjálfa blæðingar, þá vitum við að það kom egglos, ef hún notar egglosprófum þá sér hún það. Og það má alveg keyra þetta í einhverja mánuði. Það eru alveg 80–90% sem fá egglos á letrosól, nema þessar allir erfiðustu, en þær þurfa að léttast, margar þeirra, og við notum gjarnan metformin, sykursýkislyf, til þess að leiðrétta insúlínnæmni frumnanna, því það hefur bein áhrif á eggjastokkana og hversu næmir þeir, hversu vel þeir taka við sér. Þetta var bara svona hundavæði svona hvað hægt að gera á stofu, hvað hægt að gera hjá heimilislækni. En mann svolítið umhugað þetta, þessa varðveislu frjósemi, og það þetta með ráðgjöfina. Þetta ekki bara getnaðarvarnir og kynsjúkdóma. Við byrjum í skólanum mjög snemma og ef það einhver skólahjúkrunarfræðingar inni, þá bara endilega takið þetta inn, fræðslu bara anatómíuna, líkamann, eðlilegan frjósemisaldur. Klamydían, vera alltaf vakandi fyrir henni, taka sýni, leita að henni og uppræta hana eins og hægt Ef það grunur legslímuflakk, að bara stoppa blæðingarnar. Það þarf ekki greiningu. Bara setja konuna á meðferð þannig að hún blæði ekki. Þá ertu allavega að koma í veg fyrir skemmdir og meðan. Og svo þegar það kemur að það þarf kannski greiningu eða þarfaspeglana, þá bara hægt að senda konuna í spegl. Aldur, þetta þarf að ræða í einhvers konar ráðgjöf. Ég veit ekki hvort það þegar að konan kemur til ljósmóður, í ungbarnaeftirliti, ætlar hún að bæta við barni. Maður þarf svona aðeins að fara að taka þetta inn. Og ekki bíða of lengi með að vísa konum í frjósemismeðferðir. Það hefur verið svolítið í fjölmiðlum núna eggfrystingar. Það sé töfralausnin. En það það ekki. Bara einhvern sagt. Til þess að þú eigir einhvern séns, og það aldrei garanterað, að fá barn úr frosnum eggjum, þá þarftu að frysta eggin þín fyrir þú ert ung, þegar þau eru á góðum gæðum. Þú þarftu að eiga að minnsta kosti 20–30 egg í frysti til að kannski fá 1 barn. Og auðvitað þetta eini sénsinn sem sumar konur hafa sem að fara í einhvers konar meðferðir, krabbameinsmeðferðir eða aðgerðir, og þá sjálfsögðu reynum að frysta eins og við getum. En þetta engin töfralausn. Og við höfum verið að fá inn konur 38–40 ára sem vilja koma að frysta eggin. Þá það bara ekki hægt. Við náum ekki það miklu. Og eggin ekki að það góðum gæðum. Þá það hugsjónin mín. Það bara ráðgjöf og aftur ráðgjöf. Þetta þarf að fara inn í alla hina ráðgjöfina sem við erum að veita. Þetta þarf að fara í lífsleiknina í skólanum, þetta þarf að fara í kynfræðsluna. Og það ekkert að því að uppfræða ungar stelpur, eða hvort það 12 ára hvað það sem í kynfræðslu og að læra allt kynsjúkdóma og kynlíf, okkur ekki að uppfræða eigin líkama og hversu lengi þær eru frjóar. Við finnst alveg bara sjálfsagður partur af fræðslunni. Kona sem að koma í aðgerðir, þar sem þarf að taka annan eggjastokkin til dæmis, uppfræða hana það að það minnki frjósemi hennar, veitinni ráðgjöf eða barnlausa konan, 38 ára sem kemur til að endurnýja pilluna, eða hreinlega að fara í fóstureyðingu, mjög sorglegt dæmi það, svo kom hún til okkar og ekkert gekk. Já, ég ætla bara að endurtaka þetta nóg oft. Það kallar að skila sér. Merkilega mikið af konum hafi ekki hugmynd þessi líffæri þarna inni. Vita ekkert hvað, vita ekki hvað eggjaleiðir vita ekki hvernig egglósið vita ekki neitt. Og maður þarf bara að kenna þeim. Bara
bara sýna þeim myndir, kenna þeim, þetta svona, þetta eru eggjastokkarnir, þarna losnar eggið og svo framvegis. Það þarf að ræða við þær lífsstíl. Ef þú reykir, þá ertu fyrr orðin ófrjóð, þú fer fyrr í tíðahvörf, pluss það hefur mjög skaðleg áhrif. Og þetta að pikka upp þessa sem í vandræðum, nú er þetta svo mikið tabú ennþá, það þarf nú að fara að laga það líka. Það má ekki ræða þetta, það má ekki segja neitt. Það má enginn vita að við séum í vandræðum og svo eru allir að pota, allir ekki að fara að bæta við, allir ekki að koma með barn og eitthvað svona. Erfitt að sjá allir með börn og svo eru allir að pota í þig og þetta gengur ekki neitt. Við þurfum að hafa áhrif á fjölmiðla. Hvernig þeirra eigin fréttaflutning og ég ætla nú að sýna ykkur nokkuð dæmi það. Og það kom nú smá frétt þarna á föstudeginum í fréttablaðinu það að fjölmiðlar væri að hampa eldri mæðrum í Hollywood. Að þetta væri nú ekki alveg svona. Þessi það alltaf verið að segja, já frábært, hún svo hugrökk að fara í meðgöngu 50 og þeim hampað fyrir þetta en það kemur aldrei fram að það hafi verið veitt einhver aðstoð. Aldrei. Og þetta gefur konum skakka mynd af eigin frjósemisaldri. Og svo náttúrulega til fólk sem við bara getum ekki hjálpað. Þetta gengur ekki. Og þá þurfum við náttúrulega að hjálpa þeim og ættleiðingarferli til dæmis gríðarlega þungt og erfitt. Miklu, miklu strangari skilyrði að ættleiða barn heldur en að koma í glasafrjóvgun eða fá gjafaegg. Það skekkja. Og hérna, þú veist, nú koma konur og vilja fá ráðgjöf frjósemi. Hvernig get ég vita hvort ég frjó? Og það bara að reyna að verða ólétt. Þú bara veist það þannig. Og það líka mikið í umræðin þetta með AMH, sem hormón, anti-Müllerian hormón, sem eggjastokkarnir framleiða, eða eggbúin í eggjastokkunum framleiða. Að það konur eru voða uppteknar af því og eru búin að googla og lesa sér til það. Það ekkert mjög hjálplegt, bara svo það sé sagt. Og alls ekki svo hjálplegt í frjósemisráðgjöf, vegna þess að hjá yngri konum, þó að sem lagt AMH, það skiptir engu máli. Svo lengi sem það losa egg þá eru þær í góðum málum, vegna þess að eggin eru í góðum gæðum. Og þó sett með eðlilegt AMH, það ekki þannig sagt að sé allt í góðu lagi. Auðvitað fáum við vísbendingar sem erum að gera tæknifrjóvganir. Við fáum vísbendingu það hvað við þurfum að nota stór skammta af lyfjum, við fáum vísbendingu það hvað við vonum mörgum eggjum. Við fáum vísbendingu það hvort þetta þýðir við leitt. Þannig ef AMH farið að nálgast núllið, þá þetta ekki gott, en konan getur ennþá verið með egglos, sem allt í lagi ef hún í yngri kantinum. Það ekki til neinar tölur það hversu fljótt kona fyrir tíðahvörf, ef hún til dæmis með lágt AMH 35 ára. Við vitum bara að hún fer aðeins fyrr heldur en kynsystur hennar. Við vitum ekkert meira. Það eiginlega gagnslaust að mæla AMH á pillunni. Pillan náttúrulega bælir þroska eggbúa í eggjastokkunum og þar af leiðandi þá framleiðist ekki þetta hormón. Þannig ég efast þetta hjálpi mjög mikið við ráðgjöf, en það auðvitað að mæla AMH og FSH, sem stýrihormón frá heiladinglinum, pikkar náttúrulega upp konurnar sem kannski eru bara ekki að fá neina blæðingar og eru komnar í snemmbar tíðahvörf. Þær geta náttúrulega lent í því, þó að sem betur fer ekki mjög algengt, rúmlega 20 þess vegna, að fara í snemmbar tíðahvörf og það mjög sorglegt ef þær eru ekki pikkaðar upp nógu snemma, ef þær eru konur með mjög óreglulegar blæðingar 20 og það finnst engin skýring að fá að mæla þetta. Hér sést normal rangeið, það gríðarlega stórt. Það vandamál við mæliaðferðir. Þannig að já, þetta hjálpar ekki droslega vel. Og lífstíll. Þetta náttúrulega eitthvað sem allir
þurfum við alltaf að vera að hugsa og þetta kemur inn á öll svið læknisfræðinnar. En því þyngri sem konan hún getur étið á sig PCOS, hún getur étið á sig egglostruflanir. Hún getur líka verið grönn og verið með mjög mikið fjölblöðru heilkenni. En þetta virðist vera nokkur hópar. Ofþyngdin og offitan, hún minnkar frjósemi, bara beint og líklega kemur insúlínmiðnám með eitthvað þar inn í og ákveðið bólguástand í líkamanum. Eykur fósturlát, alla fylgikvilla, svo tölum við ekki í fæðingu og meðgöngu. Ef að kona léttist, þó sé ekki með 5% af líkamsþyngd, og stundum hrekkur tíðarhringurinn í gang. Og þetta með reykingarnar, það nú sem betur fer að minnka. En nú veipið að koma í staðinn og það fullt af nikótíni og það nikótínið sem er vandamál. Nikótínið hefur bein áhrif á öll bifhár og frumurnar sem að hreyfast, það hefur áhrif á hreyfanleika sáðfruma, það hefur áhrif á bifhárun í eggjaleiðurunum, það truflar alla þessi starfsemi. Og eins og við vitum að það ekki auðvelt að ráðleggja fólki, ég veit þetta svolítið óskýrt, en við verðum allavega að reyna og það alveg staðreynd að ef að faglega að þessu staðið og fólk fær ákveðið aðhald, ákveðið prógram og í ákveðinu eftirliti, þá getur það hjálpað. Og það náttúrulega mesta hvatningin af öllu að það sé hægt að fá barn. Þannig að það hillir undir það kannski ef að ég geri eitthvað. Þannig að það fæst ekki flottari gulrót fyrir konur. Þetta aðeins hérna á frjósemisráðgjöfinni. Þetta tölfræðilíkan sem byggt á einhverjum tugþúsundum kvenna. Og þarna sett upp, sem sagt, líkurnar á því að ef þú vilt eignast 3 börn án þess að nota glasameðferðir, að þá bara ágætt að byrja 23. Auðvitað fullt af konur sem að rúlla þessu upp bara eftir 35 og klára alls í 4. En þetta tölfræðin. Nú ef þú ert til í að nota einhvers konar aðstoð, þá getur þú byrjað aðeins seinna. Þetta eitthvað sem hefur svolítið gleymst. En sem sagt hlutfall fæðandi kvenna yfir 35 ára aldri, það eykst. Og það eykst hratt. Og aldur frumbyrja hækkar. Þetta þýðir færri börn og okkur fækkar. Sem að veldur ákveðinni samfélagsskekkju. Hver á að hugsa okkur á elliheimilinu? Í Þýskalandi búið að hækka ellilífeyrisaldurinn. Þeim fækkar. Og við hérna, já, þetta umhugsunarefni, við skulum bara skilja það eftir þar. Hérna sjáum við hlutfall fæðandi kvenna yfir 35 ára aldri. Þetta bara samtaka á Norðurlöndunum og bara í öllum iðnvæddum ríkjum. Þessa mynd þarf ég að nota gríðarlega mikið í vinnunni, hverjum einasta degi. Af því að konur eiga ofboðslega erfitt með að meðtaka og skilja það af hverju þeim gengur illa að verða þunguð. Af hverju þær alltaf að missa fóstur. Það hlýtur að vera eitthvað að mér, ég held ekki fóstri. 90 og eitthvað % það vegna þess að fóstrið ekki í lagi. Eggin eru farin að skemmast. Það mjög sjaldan sem það kemur eitthvað úr einhverju svona fósturláta uppvinnslu. Þetta bara raunveruleikinn. Svona upp á 34,5 þá haldast kurvurnar bara nokkuð fínar, en svo fara þær að hraða sér. Og frjósemin minnkar mjög hratt, hér hún komin í 1%. Og þið sjáu fósturlátin hérna. Þetta endurspeglar gæði eggja.
ekkert annað. Það skiptir engu máli hvað hann með mörg egg, hvort við fáum 15 egg í eggheimtu. Eggin þurfa að vera í lagi. Og hér bara svona til að minna á okkur þetta með gæði eggja. Þetta tíðni af trísómí 21 miðað við aldur. Það engin tilviljun að það var byrjað alltaf að gera legvatnsástöngur hérna í den eftir 35. Líkindamati kom svo í staðinn fyrir það og svo kemur nú annað tíma að taka við að því. Lang flestir gallar í eggjum og fóstrum fara náttúrulega forgörðum bara strax í byrjun. Kona veit ekki eins og að tungunum fór af stað eða þá að hún bara rétt, henni seinkar aðeins. Það eru langflestir og flestir endi í fósturláti. Þetta lífvænlegasti gallinn, svona litningagallinn. Tæknifrjóvgun gerir ekkert kraftaverk. Við getum ekkert breytt gæðum eggja. Þau eru bara konstant og þau eru því miður nákvæmlega eins og þau voru fyrir einhverjum 100 árum síðan, þó að við séum ungar miklu lengur og við hefðum hérna fyrir einhverjum 100 ára verið bara dauðar fyrir löngu, ekki komast í tíðarför. En eggin hafa bara sinn líftíma, þau eru bara konstant og það er ótrúlega konstant á milli kvenna. Þrátt fyrir að þær fari seint eða snemma í tíðarför. Þannig að við gerum engin kraftaverk. Eina sem við getum gert að fá þessi egg og tryggja ákveðið stefnumót og koma fósturvísi, svo það bara undir fósturvísinu komið að vera í lagi og við erum ekkert að greina þá fyrirfram. Þannig að gjafaeggja meðferðir eru eitthvað sem við erum að gera mikið af og stanslaust þörf fyrir gjafaegg. Og síðasta ári voru 40 konur sem að gáfu egg hjá okkur og það dreifðist á 1 til 2 konur. Þetta voru bæði prívatgjafar og opnir gjafar sem sagt óþekktir. Núna eru 60 konur á biðlista eftir gjafaeggi. 20 til 30 af þeim eru á bið tímabundi eftir að fara í einhverja aðgerð eða eftir að gera þetta eða gera hitt. Þannig að þörfin alltaf til staðar og hún eykst því að því seinna sem konuna koma, því meiri líkur á við þurfum að hjálpa þeim svona. Og það náttúrulega líka sæðisgjafir, það má ekki gleyma þeim, að karlmenn geta líka verið í vandræðum og þá hafa þeir kannski þurft að fá sæðisgjöf, en það er miklu auðveldara að kaupa sæði. Þú bara pantar það hjá European Sperm Bank eða ESB eins og við köllum á. Og það er bara sent til landsins og málið dautt. Það er erfiðara að fá gjafaegg. Hvar á að draga línuna? Hvað mega konur vera gamlar þegar þær ganga með? Ég veit að fæðingarlæknar hafa mjög ákveðnar skoðanir á því. Það er ekki til íslensk lög sem segja okkur hvernig það á að vera. Það stendur bara að konan eigi að vera á frjósemisaldri. Og hvað er frjósemisaldur? Er það sem ég er búin að vera að segja? Eða er það sem konur halda? Það er meiri áhætta á meðgöngunni því eldri sem konan er, því meiri áhætta við meðgöngu og fæðingu. En ef hún er með gjafaegg líka, og svo ég tala ekki gjafasæði, þá er áhættan margföld. Og það er mælt með því að þær fari allar á hjartamannil til þess að fyrirbyggja háþrýsting og meðgöngueitrun og fleira. Og hvað með aðra hópa? Það eru hópar í samfélaginu sem eiga engan séns, samkynhneigðir karlar. Þeir verða, eina sem þeir geta gert er að ættleiða eða kaupa sér staðgöngumóður, eiga vinkonu, redda sér þannig, bara svona heimatilbúið. Transfólki okkar, við erum að frysta egg og sæði frá fólki sem er að fara í kynskiptiaðgerðir. Hver á svo að ganga með það barn? Viljum við þetta svona? Þessi kona er 72 ára þegar hún gekk með og búin að reyna í 45 ár. Og hvað eru þau orðin gömul þegar barnið er 10 ára? Eða verður unglingur? Getið þið ímyndað ykkur það? Hvernig það verður?
Núna drögum við línuna við 49 ára afmælisdaginn. Við setjum ekki upp eftir hann. Og það bara heimatilbúin regla. Það ekki til, en sumir eru með 50, sumir 52 mismunandi klínikum í Evrópu. Þannig að auðvitað ekkert, segjum svo 49 ára gömul kona, hún alltaf þung, þetta frumbyrja, hún með háþrýsting, svo fær hún gjafegg og gjafasæði. Þær eru ekkert rosalega glaðar niður á Landspítala. En aftur að skaðlegum áhrifum frá fjölmiðlum. Þetta virðist hafa skekkt alla hugmyndir kvenna þeirra frjósemi. Og það kemur eiginlega aldrei fram í þessum fréttum á samfélagsmiðlum eða glanstímaritum og öllu því sem að hampa þessum konum að þær hafi fengið einhverja hjálp. Okkur allar þessar frægu konur eignast tvíbura, til dæmis. Það kemur aldrei fram að það hefur notið gjafegg. Ég fann eina svoleiðis frétt. Það var gerð rannsókn á þessu og það ekki tekið fram. Heldur þeim hampað guð hvað hún hugur okkur, hvað þetta frábært og 50s is the new 40s og ég veit ekki hvað og hvað. Þetta bara ekki rétt. Og 50 kona með náttúrulegan getnað svona freak of nature. Það því miður ekki möguleiki. Henni ein fréttin, 54 ára. Ég efast að þetta sé með hennar eineggjum. Og ekki hér heldur. Það kemur aldrei fram. Það bara mikið talað hvað þetta æðislegt. Og ég bara pikkaði út eitthvað, það þarf ekki að googla lengi til að fá þetta allt upp, sko. En ég fann eina svona grein sem var að fjalla að þetta væri ekki raunveruleikinn, þetta væri ekki rétt. Þannig að sem betur fer aðeins að koma inn á móti í meira sem sá viðtal við sérfræðing, einhvern lækni, sem að sagði bara, já, við erum bara yngri og þetta gengur bara betur og við erum, hann gerði bara, hann var bara keyptur til að tala að þetta hafi ekki verið gjafameðferðir. Og hérna kom svolítið góð umfjöllun þetta, akkurat það sem ég að tala Og mér finnst þessi málsgrein alveg frábær. Falling pregnant in your 40s, let alone 49, is exceedingly rare, except in Hollywood, where it seems to happen with extraordinary regularity. Fyrir mjög fínt í þetta, og svo telur hún upp tvíburar 48 ára, Gina Davis, Jane Seymour, tvíburar 45 ára. Það kemur aldrei fram að þessi glasameðferð heldur, sko. Heyrðu, kallarnir, þeir slepp ekki alveg. Aldur þeirra hefur líka áhrif og það skiptir líka máli. Þeir meira heldur en fólk gerir sig grein fyrir. Það oft talað að kallar getur börn fram eftir öllu. En þeir koma aðeins seinna inn. Svona upp úr 45 kannski förum við að sjá breytingar frá þeim. Þá minnkar frjósemi, sæðisýni verða bara verri og bara versna. Og það auknar líkur á fósturlátum. Og það bara í línulegu samhengi við aldur og alvarlegum fósturgöllum. Og við skulum muna það, þó að sáðfrumurnar séu búnar til jafnóðum, að þá eru grunnfrumurnar, stofnfrumurnar í eistunum sem að búa þær til, þær eru konstant. Þær eru meðfæddar eins og eggin. Þær verða fyrir áhrifum frá aldri og umhverfisáhrifum og það líka meira af endurtekningum, þetta genetík sem ég ætla ekki að reyna að fara út í, sem að veldur enn frekar stökkbreytingum. Það auknar líkur að geðsjúkdómum, það búið að sýna það mjög afgerandi og auknar líkur á einhverfu. Og það til dæmis 50% meiri líkur á að 40 ára gamall faðir eignist barn með einhverfu heldur en hann sé tvítugur. Og ADHD 13 sinnum algengara ef faðirinn eldri en 45 ára. Þannig að þetta líka atriði. Hérna sést fæðingartíðnin bara örstutt.
Þessir elstu eru hérna niðri. Bestirinn. Hvað sagði Kári Stefáns? Kallinn væri rúmlega 20 og konan 30? Nei, man það ekki. Það væri besti aldurinn. Þetta er hræðileg mynd. Ég biðst bara afsökunar á þessu. En mér langaði bara, hérna er búið að taka saman, þetta er stór samantekt, búið að taka saman einhverfurófið og geðklofan og flokka það hérna niður, aldur mæðra, aldur feðra og munurinn á aldri móður og föður hérna. Og þá sést hérna að þetta tengist líka eggjunum og móðurinni, ennþá meira föðurnum og svo verðist það skipta máli að það er mjög mikið aldurspill. Þetta fannst mér svolítið fróðleg mynd. Þetta er ADHD. En hvað viljum við? Við viljum bara meiri fræðslu og aftur fræðslu og inn á alla staði til úrolókana. Þeir ræða við kallana, passa sig á stegunum, ungu stelpunar, úlingsstelpunar, meðhöndla endometriósu, finna klamydíuna, allt þetta sem við erum búin að fara yfir. Eftir að þessi fyrirlestur áhrif fjölmiðla var fluttur á ráðstefnu í Barcelona, þá, ekki minn fyrirlestur, það var kona sem heitir Rita Vasena sem er hjá Eugene Clinic. Þá voru nokkrir hjúkrunarfræðingar í salnum sem bara tóku þetta í sína hendur, bara greipu boltann úr lofti, bjuggu til námsefni og fara núna í alla skóla á Barcelona og í kring. Og bara tóku þetta alla leið. Ég hefði viljað sjá þetta hjá skólahjúkrunarfræðingunum, inn í kynfræðslunni og inn í allri fræðslu sem er í skólum. Og meiri árvekni á öllum stöðum. Pikka þetta upp, eiga þetta samtal. Því þetta er ekki bara spurning getnaðarvarnir sem eiga fullan rétt á sér, heldur bara hvenær viltu eignast börn og hvenær ertu að spá í það. Og hvað þarf til þess? Þessi umræða öll sem að fór á stað í síðustu viku var líka svolítið til að reyna að breyta umfjöllun fjölmiðla. Hún getur að sjálfsögðu farið illa í einhverja sem að bregðast svolítið illa við og upplifa það að það sé verið að nudda þeim upp úr þessu, en mér þykir það bara leitt. Markmiðið er ekki að vera hrella konur, en ég vil bara reyna að komast af stað. Og svo þurfum við líka svolítið að fara að tala þetta og minnka þessa fordóma, þetta tabú í þjóðfélaginu sem er gegn ófrjósemi og öllum frjósemismeðferðum. Það er rosalega slæmt að eiga í mjög miklum erfiðleikum og þú talar ekki þetta við nokkurn mann og vilt ekki að neitt viti þetta. Auðvitað er rosalega persónulegt að búa til barn. Þú veist, maður er ekki bara, heyrðu, við vorum að reyna í nótt og við ætlum að bara halda áfram núna alltaf og fólk er ekki að tala þetta, en þegar þetta er orðið að vandamáli, þá er kannski bara betra að tala þetta, þá er ekki allir að pikka í því. Þá er ekki amman og afinn og mamman og allir, hvað ætti ekki að fara að koma með eitthvað og fæ ég engin barnabörn og veist, það eru ótrúlega sögur sem maður heyrir frá konunum sem koma til okkar. Og veist, það þarf alls að fara að opna þetta. Við erum svolítið lokuð með þetta. En við erum þrátt fyrir allt að standa okkur ágætlega með margar aðrar þjóðir. Kannski er þetta bara smá dífa, kannski kemur þetta aftur. En það kemur í ljós. But don't panic. Þú baðst það? Ég gerði það. Ég sannlega gerði það. Og þá var hugmyndin bara vakti mikla athygli í þessum lagenda að taka þetta áfram. Það er langar svona minnsta eggfóstróf. Ertu að tala fólk hugsa þetta mismunandi hátt, ertu að tala þetta beinlínis fyrir tímasetningar, fyrir þá sem erfiðir eða
koma sæðisfrumur á réttan stað eða ertu að tala meira til þess að vita að CL-prósið í neitt? Þess að það ekki tekið, ég skildi alltaf að það væri ekki tekið nógu oft, þá getur jafnvel verið of seint að bíða eftir því. Þú þarft sæðisfrumur þurfur að vera á staðnum þegar prósið verður. Sko þessi digital próf sem við mælum með, þau eru þannig að þau eru mjög nákvæm og þau sýna þér eggflatoppinn sem kemur daginn fyrir egglos. Já, þannig að þú færð, sem sagt, og þá segjum við fólk þegar brjóstkallinn kemur, eggflatoppurinn, þá eigi þau að vera dugleg. Þá hafa sáðfrumurnar þennan sólarhring allavega fram að egglosi plús af því að þá eftir að fiska eggið inn í eggjaleiðina. Þannig að egglosprófin virka ef þau eru notuð rétt. Það er bara að byrja, fara eftir leiðbeiningum, byrja nú að snemma í tíðarhringnum að mæla. Sumar eru að byrja of seint, sumar eru að taka þetta bara svona random, það hjálpar ekki neitt. Og taka þetta hverjum einsta morgni, þangað til að kemur þessi brjóstkall. Og það virkar. Já, takk fyrir lesturinn. Ég vissi það á fyrstu tilmyndum, en þú gætir að segja það sem ég ætla að spyrja þess. Brjóskan ungu fólk, að vissu leyti, já. Maður fyrir að spyrja þess að ég er búið að skoða aftur í þetta. Það er eitthvað sem er borða? Nei, sko það er náttúrulega ekki vitað. Sko, það sem að skekkir þessar tölur er náttúrulega það að konur eru bara geymidúlingi. Þannig að það er mjög erfitt að mæla þetta. En við vitum það að offita er gríðarlega stórt vandamál á Íslandi. Við erum Ameríka norðursins, við erum best í þessu líka, eins og mörg öðru. Og offitinu fylgir ófrjósemi, bæði hjá körlum og konum. Offitinu fylgir PCOS, egglostruflanir, fósturlát. Þannig að umhverfisþættir, aðrir reykingar, það náttúrulega hefur skoðað mikið kaffi og allt mögulegt. En það er ekki verið hægt að sýna fram á það beint að einhver umhverfisáhrif er að valda því að við erum. Sko við vitum að ófrjósemi karla, ungra karla, er gríðarlega stórt vandamál og vaxandi í öllum heiminum. Þar eru pottþétt einhver umhverfisáhrif í gangi. Menn hafa náttúrulega talað allt mögulegt, östrogen líka efni í vatni og offitan og allt þetta. Þannig við vitum að þeirra frjósemi eru niðurlög. Takk fyrir, mjög áhugaverða tilvísun. Það er alltaf eitthvað nýtt, en við með tvær spurningar. Vitum við eitthvað fjölda kvenna í dag, hvort það er að aukast eitthvað sem að einfaldlega bara velja það að eignast ekki börn á lífsleiðinni, annars vegar, og hins vegar talaði mikið óvel eða sjúklega hátt BMI, hvað með hinendan sjúklega lágt BMI og áhrif á frjósemi? Og það er ákveðin hópur kvenna sem að bara vill ekki eignast börn og það er bara þeirra val. Er þetta aukast? Ekki hugmyndu. Ég held að það sé kannski bara meira að tala það. Þær sé bara vekja athygli á því að þær velja það bara og þær ætla ekki eignast börn og það er bara sjálfsagt ef það er þeirra val. Ég vil að konurnar taki upplýst val. Þetta með vannæringuna er líka stórt vandamál. Hjá unglingsstelpum kannski helst, það getur skemmt. Heiladinguls hormónahring, hvað heitir þetta á íslensku, Alexander? Axis, öxulinn, að þær geta skaðað sína brjósemi fyrir lífstíð með anorexíu til dæmis og slíku. En því miður að þá er svona undirþyngd fullorðinna kvenna mjög sjaldgæft vandamál, þær eru yfirleitt hinum. Já, takk fyrir það umhverfisþáttin. Ég finnst að kyrrseta Heyrðu, sko, þetta er munurinn á fréttaundirbúningi RÚV og Stöð 2. Það kom allt í einu headlines á Stöð 2 að plast og miklar setur ylli ófrjósemi. Ég trompaðist heima hjá mér. Ég bætti nefnilega við, þetta var í eftir fyrirlestur, við vorum bara fabúlera allt mögulegt sem hefur áhrif á kalla og svo bætti ég við hægt að gangi í þröngum hjólabuxum og skotapilsum. Hægt að gangi í þröngum hjólabuxum og gangi í skotapilsum. Þeir eru betur haft það sem heldur en hitt. Það eru spekúlasjónir með plastefnin öll. En setan kemur í raun og veru í kjölfarið á allri offitunni
sem að veldur ófrjósemi, plús það að þú situr allan daginn og ert allt of feitur, þá liggja eistun bara í allt of háu hitastigi allan tíman. Þannig að þetta kemur á eftir offitunu, reykingunum og öllu hinum. Þetta var eiginlega, það var ekki hægt að snúa við þessum sjónvarpsfréttum, en ég lét laga fréttin inn á Vís.is. Ég veit að það ekki feitt svið. Veistu eitthvað af hverju það ekki meira sameiginlegt átak, ófrjósemi og að reyna að gera ættleiðingar aðgengilegar? Við höfum fengið til okkar niður á Lífjó, hann framkvæmdastjórann í íslenskri ættleiðingu og hann sett okkur alveg inn í allt þetta ferli sem bara gott og vel og þetta bara mjög gott. Þetta var ekki nógu góð málum í Íslandi, það betri mál núna. Einhverju hluta vegna, ég held þetta sé pínu pólitík, ég held þetta sé einhverjar reglugerðir. Það bara eins og þetta sé bara allt annar heimur að fá að ættleiða barn eða þá að fá gjafaegg eða glasameðferð. Það bara ekkert gerðar sömu kröfur, en í raun og veru á maður að gera sömu kröfur til verðandi foreldra, hvort heldur sem Og það virðist ekki, þetta bara eitthvað, eins og þetta sé bara sitthvorum staðnum. Það rosalega viðkvæmt þannig vinsælt hérna á fyrri hluta síðari aldar að vera menningar það hver eignast börn, það ekki vel. Nei. Þannig að það fátt viðkvæmar en það. Já. Og Kári Stefánsson hefur komist upp með það að tala það hver eignast börn og hver ekki. Mjög einkennilegt. Þetta mjög viðkvæmt og mér finnst það eiginlega pínu sorglegt hvað fólki gert erfitt að ættleiða, en auðvitað verður öryggið að vera líka 100%. Að það kom ekki upp tilvik eins og var skrifið bók núna jólin, götudrenginn frá Kalkútta eða hvaðan hann kom. En ekki gerða neina kröfur til verðandi foreldra sem það vilja? Ekki gert tékk á þeim? Jú, í gjafaegg. Og ef við pikkum upp fólk sem að koma til okkar og vill koma í meðferð, að þá förum við yfir ýmislegt og ef við höfum einhvern grun félagslegar aðstæður séu ekki góðar eða það sé neysla eða eitthvað álíka, við erum með félagsráðgjafa sem starfar hjá okkur, þá vísum við því fólki til félagsráðgjafa. Allir sem þurfa gjafafrumur fara þangað. Og að sjálfsögðu kemur ekki oft fyrir að við þurfum að neita fólki, en sjálfsögðu ef það í neyslu, bara nei. Já, það lokar líka minnast að það bara ekki allir sem að reynir mikið heima eignast börn, út í börn. Ég hef margar skólstæðingar sem hafa ekki efnum í farið í meðferð. Það alveg. Það miklu starfið efnum hver hefur rétt að eignast börn, fyrir nokkuð rétt að eignast börn. Ef hvernig samfélagið okkar á að taka þátt í og hjálpa þeir sem getur eignast börn. Þetta getur við farið heila nýlestur. Já, bara örstutt, þetta ekki, mér skilst þetta sé ekki rosalega flókið reikningsdæmi. Þú bara reiknar út hvað eitt barn kostar, annarkvort náttúrulega með öllum sjúkdómum og bólusetningum og skólagöngu og öllu, og svo sem sagt, og hvað kostar ef við búum til með tæknifrjóvgun, og reiknar út svo hvað það gefur til samfélagsins og lífsleiðinni. Þá kostar þá borgar hver einstaklingur sig margfalt tilbaka. Alveg sama hvort hann búinn til með tæknifrjóvgun eða ekki. Þetta hafa margar þjóðir bara fyrir löngu átt að sig á. Í Danmörku eru fyrstu 3 tæknifrjóvgunarmeðferðirnar greiddar á fullu. Í Svíþjóð hafa þær verið líka sömuleiðis greiddar. Við erum ekki að hugsa til lengri tíma og höfum aldrei gert. Það verið og núna verið að skerða, ég skal halda annan fyrirlestur þetta. Núna verið að skerða greiðsluþátttöku fólks sem að reyna að komast í svona meðferðir. Sem betur fyrir tóku þeir inn í staðinn hópa fólki sem hafi ekki fengið neitt, sem til dæmis konur úr leiðinni krabbameinsmeðferð. En það var bara gert á kostnað hinn. Og við erum að reyna að vekja athygli á þessu, Tilvera er að reyna að vekja athygli á þessu. Og þetta náttúrulega mjög öfugsnúið. Að þegar okkur fækkar, eða okkur ekki farið að fækka, okkur ennþá aðeins að fjölga, við erum náttúrulega með 40.000 innflytjendur líka. En ef að okkur að fækka, af hverju þá ekki eitthvað gert í samfélaginu til þess að hjálpa fólki, hjálpa þeim að koma í þessu fótunum, hjálpa þeim að taka tekjutrygginguna af barnabótunum, lengja fæðingarorlofið, skattaafslættir, ég geti haldið af það. Þetta fyrir frábæra fyrirlestur.
Takk.